obat ini batuk. Loh, gimana ya? Jika teman-teman tahu. Ini. Nih. Ini vitamin. Nih. Mana vitamin? Vitamin. Kok banyak banget vitaminnya? Belinya vitamin. Coba lihat sini. Mana vitaminnya? Ini. Bintang-bintang yang rasa jeruk. Itu apa aja obatnya, Bang? Kayaknya ini untuk jeruk nih. Jeruk. Ya, ini jeruk. Itu buat Dedek satu, buat Abang satu. Ya, nah dikasih 2. Sekarang makan obat apa dulu? Nomor ini lah. Icip, asalnya apa ya ini? Baca doa dulu. Sembuh. Zaman. Baca doanya udah. Mana? Baca doanya gimana? Bacanya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ayo. Ya Allah. Sembuhkan batuk dia ya Allah. Amin. Gimana rasanya? Enak. Dia batuk kenapa? Kenapa dia batuk? Apa tinggalin Papa tinggalin kenapa? di sekolah? Terus dia nangis. Ya, Terus guru. sama Bu Guru. Iya, sudah berapa jam? Apa kata Bu Gurunya tadi? Apa kata Bu Guru tadi? Ini punya Dedek satu, nggak boleh ya. Ya nanti kan Dedek bangun. Apa kata Bu Gurunya Abang nangis tadi di sekolah? Minta dia bilang tadi kuncinya. Terus? Bu guru dua-duanya cari, nggak ada ketemu. Nggak ada ketemu kunci kelasnya. Lalu kalau udah saya baru ada. Ada kunci kelasnya. Bisa Abang keluar kelas tuh. Terus di kelas ngapain aja Abang tadi? Main sama Bu Guru. Tadi ngamuk-ngamuk di sekolah. Iya. Terus apa kata Bu? Dia ketinggalan juga. Kemana tinggalnya? Di mana tinggal suatu Abang? Yang di daftar ini. Terus? Untuk yang ruangan kecil itu. Kan itu harus daftar dia itu. Oh, Masuk, ya. Abang buang ke sana tadi. Dia ketinggalan. Ketinggalan? Boleh makan? Enggak, buat Dedek. Buat Dedek, nggak boleh kayak gitu. Harus berbagi. Kan Dedek juga batuk, nggak Abang doang yang batuk. Kan saya ini dia belum pernah Nggak boleh banyak-banyak minum obat itu. Kasihan juga Dedek nanti batuknya nggak sembuh karena vitaminnya Abang makan. Terus tadi Bu Guru nanyain apa kesukaan Gio katanya gitu. Enggak ada. Kirain Gio. Dia sukanya makan nasi aja. Makan nasi aja Gio bilang gitu. Iya. Terus dicariin nasi sama Bu Gurunya. Enggak, kan dia bilang dia lagi bawa bekal. Oh Gio bawa bekal. No. Ini buat Dedek. Ini lagi bawa. Ya kan dia bangun nanti. Nggak boleh kayak gitu nanti Abang. Buka ini. Nggak boleh kayak gitu. Buka vitamin yang itu aja. Pelan-pelan. Bolehnya makan vitaminnya berapa? 1. Kasihan itu, dia mau vitamin lagi. Ops. Tadi siapa yang milihin vitaminnya? Iyalah. Gio bilangin ke Bapak kayak gitu. Iya. Iya. Setelah minum obat, Abang harus tidur ya. Mau minum obatnya, Kan udah Abang minumnya 2. Kan kasihan juga Dedek nanti nggak sembuh, Abangnya sembuh. juga. Ya, harus berbagi lah. Dah teman-teman, Gio mau minum obat dulu ya. Ya, Kan ada. ayo bilang sama teman-temannya Gio mau minum obat dulu. Gio mau minum, aduh jatuh. Gio mau minum obat batuk dulu teman-teman. Fagrip. Ya Bang. Iya. Dadah teman-teman. Tangannya gimana Bang? Nutupin. Bang. Tangannya nutupin kamera lah. Hah? 2. Berapa? Gak boleh 1 bolehnya nanti. Nanti Abang muntah nanti banyak-banyak makan vitamin. Yang mana?
Tutupnya, ayo tutup lagi. Dah. Mama, Dadah. Oh, di tangan mama itu. Dadah. Di tangan mama itu, Ma.